Pamiarsa, ngeninin indik surat edaran Gubernur Bali sane madaging prasarat rapid test antigen ring Pelabuhan Gilimanuk sampun ngawit kalaksanayang daweg rahinane mangkin. Satgas Penanggulangan COVID-19 Jembrana taler sampun nyiagayang pos terpadu ring Gilimanuk antuk screening pelaku perjalanan dalam negeri, PPDN, sane pacang ngranjing ke Bali. Manut juru bicara Satgas COVID-19 Jembrana, Dokter I Gusti Agung Arisanta, nglanturang kawentenan SE Gubernur Bali indik pamargin masa libur Nataru, paiketanipun sampun nureksain antuk terpadu ring genah ngranjing Pulo Bali Pelabuhan Gilimanuk. Ring pos inucap pacang wenten tim gabungan saking Satpol PP, Kepolisian, Perhubungan, KKP miwah tim kesehatan. Nganutin SE Gubernur Bali punika, samian PPDN sane pacang ngranjing ke Bali kapatutang nyinayang rapid test antigenipun antuk hasil negatif utawi tes PCR swab negatif. Taler hasil tes inucap kantun sida kanggen kalih rahina tur kasukserahang majeng petugas. Antuin saking Perkanti sareng Satgas Provinsi, ring Gilimanuk salami kalih wuku pacang kasiagayang petugas medis antuk screening COVID-19. Kawijakan saking Satgas Provinsi pamekas majeng sopir angkutan logistik molihang rapid test antigen gratis. Apabila ada warga yang masuk ke Bali melalui pintu Gilimanuk, misalnya sampai di Bali belum membawa surat keterangan hasil rapid test antigen tersebut, nah, di Gilimanuk sudah ada pos, ya, pos pemeriksaan, ya, khusus untuk angkutan logistik, ya, sudah dibuatkan juga pos, ya, untuk pemeriksaan. Nah, angkutan logistik ini, informasi yang kita dapat, bebas biaya, ya. Jadi tidak dipungut biaya khusus angkutan logistik bagi supir dan kondekturnya. Jadi tidak dipungut biaya. Majeng penumpang sane nenten makta hasil rapid test, Satgas taler sampun nyiagayang rapid test antigen mandiri majeng PPDN sane pacang ngranjing ke Bali antuk prabea 250.000 rupiah per tes. Punika taler majeng penumpang sane pacang medal saking Bali, hasil rapid test antigen sida kanggen salami 14 rahina, saha sida mawali sadurung kadaluarsa. Pamargin pos terpadu pacang kalaksanayang ngantos tanggal 14 Januari warsa 2021. Ekayana, Bali TV.